horas madihita saluhutna martangiang mahita. Ali Tuhan di bata mau liati situtu pasatranami tuho di saluhutna kapabenanmu di tonga-tonga ni ngulu nami satu partikianon. Tuhan nang tanghonon nami madi basian hatami marsaringar ramai di tonga-tonga ni ngulu nami. Sese sama Tuhan akadu sa pangalasun nami mengasahun Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Hatani debata dihita di bagasa tikion imana tersurat di buku Pesalmen bidu 100 ayat 1 ayat 5. Sonon ma didok disi. Olopon ma Jahoba ali sadok tanoon. Oloy hamu ma Jahoba marhite-hite lasni roha. Robe mahamu tujolona marhite-hite olop-olop. Boto hamu maon Jahoba do debata ibana jumadihon hita jala ibana napuna hita bahen bangsona dohot biru-biru pinarmahanna bongoti hamuma akka bahalna marhite-hite hamuliateon akka alamanna marhite-hite puji-pujian mauliate marohamuna tu ibana puji hamuma goarna ai pardengkan basa do Jahoba rodi saliling nililing na do asini rohana jala marsuduk-suduk do hasitonganna olak nido sahatna topik ni hatani Tuhanon manotong do asini rohana akadongan sapur siaun pesalmenon ima ede puji-pujian na makatidakkon hasokalon ni debata par pesalmenon nungatung takas manada Jahoba dingoluna marhite panadaon na itu Jahoba ditogiho kita di bagasa turpukon asa mamuji debata aitung di halomoh debata do pamujiot tatu ibana ido bae didok par pesalme dia sadai olopo ma Jahoba ale sadok tanoon asa saluhut akan atino panai manoba ibana mangedehon ibana asa marsurak-surak kita jol matu ibana mangolopon guarna madok mau liate tu Jahoba songo sada ede hamuliate otta dijauhon par pesalmenon asa tauloi Jahoba marhite-hite lasni roha asa unang maniad di bagasan arsak ni roha dohot alani keadaan na terpaksa dihara hita asa robe tujolo ni Jahoba marhite olopolo jala ikos si hangoluhonot tado di ngolu taon ngolu na mangulahon panobao tuadopan ni Jahoba marede tu ibana buasa ikon ulahonot tasisongoni pabua Jahoba do debata ibana do nasinoba ni Israel na jumadiho kita manisiaon do saluhutna jala ibana do na marnapunaho kita alani takas mataboto songo jolma na jinadiho ni debata hita dang na hita napuna ngolutaon debata do alani do unang adong nang gosada siak kita na olo pa jago-jagohon dia dopan ni debata mangasahon gugut tasabik kita lupa hita tu ibana na manopa hita akadongan sapor siaon jolma na jinadihon ni Jahobai dibahen gabe bangsona dohot biru-biru pinarmahanna dang dipasobu jolmaidung ditoppa diparade do akka narikot di tonga-tonga ni nguluta songon ruas na hita holong ni rohanai di patudu hodo tu hita halanido molo bangso na pinarmahan na hita ikon hola Jahoba si parmahanido uluatta una kita manibil sian ibana asa unang gabe mago hita siap punguan ni si huton ibana jala dijauhon par pesalmenodo tu hita asa tabongoti aka bahal ni Jahoba marhite-hite hamuliateon aka alamanna marhite-hite puji-pujian madok mauliate rohatta tu ibana ta puji magwarna
ai pardengkan basa do Jahoba rodi saliling nililing na do asini rohana jala mar sudut do hasitonganna. Pajowono tong do opak katidakonon ni parpesal metuhita omma patuduhon paboa hola Jahoba do debata nasitong. Dangadong debata na asing dukon ni ibana si haporsiata, si pujiota, si sobauta, alani ringgas mahita Roma muji pasangap ibana tubagas joronai. Unang behita madaudau siani, tau lopom ma ibana di bagas joroi doh di tonga-tonga ni ngulutta si ganupari, di tonga-tonga ni keluarga tabe, taingot ma ai pardengkan basa do Jahoba rodi saliling nililing na do asini rohana. Dia mahataridaan ni di lehod do anak na nasasada itu hita na mate di hau pinar silang gabe tobus ganuk dosa niya kajolma. Marhite hama mate dohot haheheon ni Tuhan Yesus Kristus hapapatar ni asini rohani Jahoba tuganu jolma doi rodi saliling ni lelingna. Tungholan ala asini rohani Jahoba sabindo di bagasan Yesus Kristus gabe dipitori hita sia dosa manang ditobus hita sia kamatean si saliling ni lelingna. Dang hahuaw ni hamatean na jorbuti behita ala nunga parsidohot tita di panobusion nai doho di haheheon na. Alanita do mamauliate tu Jahoba debatatta jala amatta di bagasan Yesus Kristus ala sude akan nabi nahen na itu hita ta puji ma Jahoba di naung jupangan asini rohanai hita naung magoihian nunga ditobus Tuhan Yesus para si roha boloni jala asi do tolong ni rohanai do nasa totong mangaramoti ngulut taon diragam ni akan naung masa sahat tutikion do tuakan nang masa si bolusot tadope tujuluanon. Dia karagam ni namasai di parngoluot taon imalas ni roha sonang hacit marsak marukil tarilu do lan akana asing. Boy ita bolu si saluhutna taingot ma holan ala asi dohot holong ni Jahoba na marguguho kita do boy ita bolu si saluhutna. Atong akadongan sapor siaon songon halak nang majalo asi ni rohani Jahoba hita totong mata olopon debata. Debata na hot rodi saleleng nileleng na. Debata si topa langit doh tanaon rodi pangisina sudi. Jala debata na sumarihon ngoluta. Tasoba ma ibana na mangalehot tuhita asini rohana. Hagugoon, haluaon, las ni roha dohot akka parhorasan. Amen martangiang mahita. Tuhan debata moliati situ tuhu pasaternami tuho. Nunga hutangyo kami be Tuhan di besian hatami. Moliati ma Tuhan di asini roham. Naung pinapatarmu Tuhami. Jala nunga ditubus sohami sia dosa. Sima rohama di Tuhan debata. Sai totong mahami mangul di bagasakko. Jala sai dipargugui to dimi mahami Tuhan. Lau mangalo akka uti-utian ni sibolis di tonga-tonga ni ngulu nami. Sese sama Tuhan akka dosa pangalasun nami. Walan mengasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martanya kami tuho. Amin. Horas madhita saluhukna. Shalom.